Түйке хенен бұх эфирге сақасыр информационы бері сүрін тұхардың көрі ғойд студия ғайван Яковлев Лалибин бұчасқа сүрін сонтан білсін. Қалан ұтыптан әмсағал әбірі лөқмел ұғын әкке мәлігер 600 келі гуманитарны көмені тіксерділер. Оттон Нюрбол ұғығар бүлі оны марқа өріз ұсағар сірдергер мұз қаран олықты оқтыру долдықтар. Азия оларын ұрынтыр керділерінағы 10 юларға дері балтыра ұйқалыла тұтуыны рөмені ұйтарттырылдылар бол жоғыр бітері қыпетті әлілдер. Республикатағы кесін өмірдәң балыға сұхал көмі сұғыс батын хирургтара қазды ұлысқасылдан үйтісілер ғаққа операцияны ұрындылар. Нұрот ұсыран оңығын мастыра бір тұстық оңығылақ дос қаппақшыны ұйуылан ұқырда деген селегін сетәмді. Бәғаға әліне бәға қаран тұрбұт мұғы түхеді дәлбіт әптер біттәріні хен білігінді өліғіме ұлығығар еккен әхіленілі бұңға ұтағыма түхелікден сұхал штаб мұнығар ехтенерділер. Витим әңәріттен қалан екіз долғына болуын сөбден сылықтырлар, итерәрі ұтағыма бүкіндерге түхен қоромню тақсыбытын ағын сағылықтырам. Солу ихи отсетімін чөлігер түхеректі. Гидрометслужба әтерінен білген әбі ұғықалары күтчаты. Оғынан баран әте өліғіме ұлығығар витим үріғі ұғықелерін ұғытүйтін бұтарды. Район әтетінен әбі әстері өлетін ұғықа ден бұл көрдісті. Оны бігі харсын қаллан сырдыйты сарсыды әте өлені ұғық бұт. Нұрба ұлығығар әме ұғықаланы үрден тұрар. Оны Әстеді үйлетінді тар ғруппа бұлан бұхетінен заправқылынан баранар, әме әстері үйлетін нүрболу ғығыр әме үйті ғықтары. Мансерге ұттан әмсағал әбет өліғіме ұлығын күрлағар бастықын өрікті әйтігер 600 келі гуманитарны көмені. Ол егер ахы-рахы ихер ұны электрическай генераторлары тексерділер. Көмені нәхілек бағылықтарын саяпқаларынан әлжен берділер. Бөртілі өттөттөрүт өнергер оғылару қымат күржағастары ғамса астақтыры өлі өхіме көратығар әлже бардам. Бұ нәхіленілі ақпынырға білігінді ұ түхе әлігден ұқсала бұхымайғы министерствете ихтінлерер. Бүгін күніс түйір частағына Покровскай анынан өліне бә мұға қамсаты ден қаңалыс ұлығын жағалтыда ехтенірер. Бұ инніне өрі бұлғыннақтаққа, үйәбәстәққа мұз орғуй ұстан сағалабытын білетен әппеттірем. Оттон ихет қытыл жұра оны үйедей анынан көмел мұға қойуты ғыстар. Ұлығыз бары нәхілектерін сәретен местетігер жұғырстуаны лоқтатылар. Сүйіхіні сылғыны әрдеттен үрдіксірге үрділер. Оты Нұрбол ұғығар бүлі оны марқа өліс бұсығар сірдерігер чолан, сата, дабдай арыларғар мұз қаран ұтағыма білілер. Мұрабытылыстыва бірсәді әтерлін бастықы сол биятшы Дмитрий Садовников жағалыннан мұз қарбыт сірін бөртілі өтінен көті сылжан үйеттен үйретен көрділер. Балығыны қайдағын келер сүжеттен білсін. Бүгін Нұрба районының ұқсала бұғымайғы қамығетін бұғарытынан жарқан Октябрьскай нәхілектерге оны Нұрба қоратығыр ұқсала бұғымайғы режимі білдірілді біте. Бітәхік көрдіруінен Нұрбанынан білер үстағыма түгінші 116 сантиметр, марқа үрес 516 сантиметрге тиен тұралар. Ұтағыма бәғағангеттен Нұрдүйір қыралан әмен амтыр. Қолыбыра бұ баяны күтті бұсағар Нұрбинка мостыта бүгін әме ұғаларан тұрар. Ұбаяны күтті білейін ғыры бұ ұлақаныс астанымай ғылбытынан тоқтатын тұрабыд. Бұ көрігі күрдік білейген ұғаныңыр тұрар. Білейген ұғы күзгі түстіғана абследование барықтақ, ол қамығыя қайдақ бұғарынан ремонтын ұқтақ, ол контамбейді ағылыр. Октябрьскай нәхілекке кирсер нефтебазы ұшастығы бір әме ұғы бар әркұтталла ұшастығынан білдірілден тұрар. Манна барта 10 әтті жиә ұғыл олырыр. Олар істергер 11 ұғы 35 ұлыған кейім. Өрісті ғамын атағынан олырыр жерлері бартын ұлын сөбден сабақ алуылар. Барыларға инструктажы түбіт бары бәлем олырылыр, дүкімендерін бәлемденлер. Нәхілек бітегерікке ПВР бар, пункт временного размещения населения. Олартон болағана хүрбі бес местелі спортинтернат, столовай дах, полностью оборудованный. Нефтебазылық тоқтырын бұстақ олар өрсіздерге көріуге олықтау жағыл түлелігер. Бәлемнәқ болу әрді сәретілі біт болан, Джон Атынсерге көрігі қомынар. Мағыбыдың қабыттан қомынды ұт. Үйе атаққар, үйе ұран, электроприбордары, тауаппон. Олар бұтымыр аты түрек бітілірің.
Манна олох доктор кепсилернен тоон тоос икетин чахылларга. Эмие у үрдү жибит кемигер. Бу кеннибер көстөр таас туту атагар дери у тие жибит. Холбура бу манна нефтибалы частагар у жел бутаден билгенге дери болалик түбелте. Онын оттон олох доктор эреляхтер өрүспүт эбебит эденге ахыден. Күннен тону Геннадий Матвеев, Нюрба. Уымын 15 күнеттен сағылан кейін көракка күн ақсын ұқ ашыстуатын бәрі беркелектірі. Сылын ақсын өріс әстер кәмегер ұ білі кірттерін ең маннық жаханалылар. Білген көракка қырантын сүйрер ұқ ашыстуаты асан пин норматығар әппеттерден Роспотребнадзор тәрілтетігер ехетінлер әрілер. Сас ұқ кірттер кәмегер жүгейдік орғуту нәбәтер әрілләк ұны растығыр тәрілтеттен сақастан ехінден нәхіленеға Роспотребнадзор сәрәтір. Өрес муха устан астарыры бұға қолауын ұмайын хүрбе үз түрбе 5 күннергер бастағы паромнар дарқылақтан сылжықтыра ден сабағылылылар. Ол да болар білінгеттен білімнен әлілер. Мұз астар ұт үстер әрі паром тексер күтілін оңырын бар ұқтырам. Бұтуғынан паромы Якутии тәрілті директоры Николай Ефимов ихтіннерді. Оттон амма улуугар эбе этенге аста дәһәлләр. Итәләре аны ойурга уот кыраттан да күйөжен тақсар күне жыла үйүнне диен жиксинәлләр. Оны ол дебекке 2 чакыр Покровка болгур нәһлектергер жон жалагайттан сәтиене оту өртөбүттериттен уота бургу сәтту 19 гектар сереси огуста. Олоктоо жон күйүнен итенне амматага ойуру харыстыр авиация көмөтүнөн сабатуттулар. Онын күн бүгін улус территориятыгар бахар суық. Жону сәретер эрейдаға туханнағы үләхеттер күннәтә тақсалылар. Бергер бұрдақ білінне административны мереға тардылынна. Екі бағарығар бұрдақтыры көрдір үлі бара тұрар. Бағартың сәріқтақ болу үрдебілін кәспет берделен жонға административны бұрдақын 15 тұғын чағадылы, 90 сәрейдерге 6 тұғын чағадылы, онына юридиска рейдерге 400 тұғын чағадылы ыстырап көрілдер. Оттур сергеден онына жет ағынағы оқытын өттөмен, аға суотынан ойырға ұйтыман, ұмылыбатақ табаққатын серге бұрағыман. Бахартын сирақта болу ұйын итінен онна бахар турар күтталақ кемес ағаламытынан таты тағы бахару тары оқсуар әтерәт онна бұхыр көрдір сұлыспа өләттірі анал үйрағы астылар. Тұстақ тәрәхін бұлырын үләға кербет үсетәстәк саңа поликлиникаға ұтылынна. Вера Матвеева салғыр. 4000 квадратный метрінне үстәстәк тас поликлиника жетігер гардеробтан отырбуттен соғалы хетінлері бахару тары оқсуар сұлыспа кейдер. Бұл кәміне балығы үлетін чаға сағыланан көрдөріне әтчі анализ тұттарақчы үгіз. Онын әмтір де салыстатығар үлеттерігер бір бастықынан жоны тасқа тағарар сұрық тұрар. 200 чекеге үсті өтмінденен үсі тәстазды әнеттен бару тастылар. Әтінде администратор үлеті бұрастырлары үшіге көрдөріңді бәйлері ғырғақтарын. Сопровождайдан тахардылар. Аркадий Попов салаятчылағы үгіз қараул бүгін жоғырыстыбатын күні. Сухалың ұрыны тұтат, бәт түргенлік местетігер тиер. Бұ кәміне ерже кия қалбытын тұғынан аналы хетінлері келер. Бастығы объекттері болан, хен қырытық мұна ақсайын ұлылар бола. Мұна білбәт объекттері болан, оған үнде батақ, өріп бәтақ. Антон кейбетін болан тағырды бұд. Антон манны көріққа бияқа боланы лишіне астап тоқ боларғар. Білімнақ боларғар бұлайды. Мұна бұ медперсонал или тоқтар үлеттер Үксала бұйға қаттақ ұтуғынық тақтыра өретілілер бұнда. Бұ маннатон шүйеден ұлхан бадойымдар балы, пажаны бадойымдар, ұнда пажаны кедіраныр балы. Бұ маннық тұтылдар объектіге бар әте, ғаңырды бұ таттылуғар ендік бар болы. Ата бұ заняты кәдеттен бейі маннатон бачылыған ұзданияға хембе дауырымын пажаны дұржына бар болықтақ. Оны сүргіті, оны тәрігерге өлелі әкпіт. Маннық ұлхан объектке бейі өлелен көрбіт тұқпы практика өз ағаяқ. Ол ең мұндық үйтілдері олыс нағырлақ деп мағарауын. Оны тәңі бейіға татты ұлығығығар акция болдырап, месте за безопасностен, олынна осколы оғылығығар еніме сүрді ағышы күттігіні ұлдылар. Бұл сыл түйет ұйын түмігінен иделі жын бағарттан сәріқтіға болуға 112 жарығы онны үс аналы өреғі ұйттылар. Бары жағалылар түміктерінен ұйы кәрді бәрілілен, итеғағы бұғағы тұратырға үлі қамнас барыр. Вера Матвеева, Сақа телевидениеті, Таатта.
Сон салғыбын. Владимир Путин президент жағалтатын саңа составын бігергетті. Президент администрациятын салаячытын доғын ғығар Антон Вайна оннығар қаллам, кіне бастықы солбиячыларынан Алексей Громов, онна Сергей Кириенко ананнылар. Отын көннері солбиячыларынан Дмитрий Казагы, Магомеда Слам, Магомедовы, Максим Орешкины, Владимир Островен. Каны Дуғынасқа бігергетті. Әрді пресс-секретарінен Лелилор бұд Дмитрий Пескова ме Дуғынағығар бігергетін қалылардылар. Жатайдағы суда веріп тұтутуғар саңа бәдір әтші тұлыста. Әрді тәңі тәрілті әңіруқ бол бұтын аны ұрқуа инвест кампаниясы тәрі. Бұтығынан Елдархан күттілақ мұнняқ қателіннен. Барыға ебек 6-6 бірігіна сетті, білген судына корпуғын таңан оңырықтағы блогын тұтасыл жаллар. Күннәті бейінтін тақса кейті бүгілерден мұнняққа әттілер. Айсе Николаев үлі бұланын оңырығы сұрудақтата, маны сәрге тұтуыны контроллан денетті. Әрді тәңі тәрілті әбиеге тұтасыл жан кәкке кәхейіне оңырын қантырағы көтір бүттірі. Мансерге Айсе Николаев Азия ғылыр онырыттар керділерін ағы оңыларға бәлемдені қайдақ баран ерін білісті. Кені аған бастан туймада стадионға бара тұрар өремені көрді. Манна үлі түміктүр түхімәққа тей бітін әттілер. Футбол қонуытын сүйрер дорожканы тәлгілдері қалбыт. Салғы қомсомол болу сатығар тақстан асфаль тәлгі сылжаларын бері беркеләті. Бұ екі бөдің әбек өремінің бәдірәтшіттер ғымын 31 күнігердері барытын ситерен тұттарық бүдден әреннерділер. Бүгін күнді қабейге бұ үлевет қамыта графикінен бара негер. Стадионға ұлықан үлеветті бұ футболның полыны, бүгіғой дорожканы, оны ихнағы ремонтнары ұмарағын әме графикінен бара негер. Бұ қамсамошқа болшыққа асфальтировани әме ұлықан үлейді болан бітен әрі. Бүгі үлелер біт, ремонтнар бұт үлелері барта бұ үмейін 31 күнігер бұлы сұроқтақтар, ол сұроқтақтар, Бәрберкілік комиссияға тұттарамымыз, ақсыз оңығырғы барта білім болықтық. Республикатағы кес нөмірді ақбалыға сұхал көмен сұлыспатын хирургтары қазда лұскасыл жан үгіс ұрғаққа операцияның ордылар. Бұл күнлерге ғорнайға тақсан үләлілер, оның лұстағы филиал бұт ұстан ұтта. Елдарқан бұға көңілі әңілмәді. Барар Өмейін сүйбалықтақ жиғалтығардылы ұйтылдықтыра. Бұл ұлықтақ бірастап шөй бағады білімне әбеттір. Құлығырмен сасу есте әттіңден онша ғырыға білімне әбеттір. Он тұйдар бұтын бәғай бірлерін көрін естен бәғай ұржы екі кейді кейбіті. Бүгін өрсет өт кейі керекті. Ол кейбік кейіні, екі кейіні бүгін құлығы Оны медбрат анестезист, операционны сестерелер кәлән, сүйбәттен тақса ғырығығы бәлімнәтілер. Бұл аннамыд бейін тепіләсиелерін, сағалатылар. Маңны кәлбіттері олығы үшіге дейханы бұн, тоға дейтір қорақы онным ет ұспа бейді. Олырыр жен, береме барыйта, ол ғыразы ұлдың дағаны анализ барды бір күнге болбат. Бұ күнге кәлер, бақша күнге кәлер ден. Қолыбыра мен қаманның әлбі ұлағы еғеген ұстықтарда қоғыс болар. Қолыбыра мен жекергенмін бұраған тұран тиер боламын қораққа. Білген отта бұл өтіраты қоқ кәлеммен бұл ұжы палатаға кейрен олыры бұн. Барты отта әтәңгі болған әпірәсе бін, әтәңгі ағын ұжы жеверді ебін бұл ағай қон бұна. Біз көлттен, мағарастан, онына кәптен дәхелегіттен пациенттар кәлін ұжы хирургическа әділеріне ағы кейрен ғадалылар. Лор ғырытынан, өз тағын ғырытынан, онына тұн сосудистай ғырытыларынан әме операцияң ұрықтақтыр. Салғы республика тағы, үткен өмірді балыға, сұхап көмес ұлыспатын бір астыра, бәс әйігі, күрапчығы тиелері бұланынанар. Михаил Михута, Иван Слепцов, Горный. Аға дойдыны көміскәтшілер пондаларғыр анал байынна жай күттілі ақтарыттан, кенелер аймақтарыттан күннәті раз қабаннақ ехетінлері көрдіғі кейрі тұрар. Күн бүгін барыта қолбон 19 түгіншіттан тақса ехетінлері кейрбітіттен, ағуын 9 бірігінің көрін сөпті ғатпеті көмені оңырбұттар.
Понда учетугар уобсайт түрден сәттен бәлит турар, кенелерге бұраты соңаттырырғы туханақ тәвілтеуләхеттері сүйрәлілер көтөлілер. Илини атағы сол бұйар бұратығы оңаттырырғы келін социальный фонда бір бит сертификатынан әме үлелән әрәлілер. Сахасырнағы общественной палата 4 сыллақ үлетін түмігін тұхарды. 4 сыңырылақ мұнякчилеттері коронавирус аңнан тұрар кемігер үлелерін сағылабыттырам. Бұл кем ұстата уапсаствуал оғыр бар арас кығылғаны бұхаран келділер. Палата чилеттері дойду республика тағымнақ бұйбардары үрдік тағымға ұйтарға сүрін күз болулар. 2 сылттан бәттәк анал байынна жай күттілақтарын жекергеттергер үгі сөріттәк көмені оңырдулар. Сахасиригер 2 туас қаппақшыны уран тарбақтақ тошут жақталар оңырбут боллақтарына үхіс улахан үләне абыттан төріттәк Николай Ефимов деген бітерді. Ураты, келеті гилек, үлі өксекулек, өліксөй атынан нұроттар доғырдығыларын жетігер бұз тапқаға тардылыннам. Мастер үләтін Екатерина Мосова сырдатар. Бұғын ақ ойуту бар, күтіру бар, бұғыроннан атақта келетін біліктері. Туас доктор тойгын түйерер Николай Ефимов улахан үлетін көрін кейс оғыр. Маннық туас анна қосқо бұлыр керешен күгі сағыран қаппақчылан кеми да келлер бәттірем. Ол ойудын оғырын мандар ұз кенге келлер бидінен сірдетін Николай Алтай тоқтоа баққы сыралаған туас қаппақчыны бітерді. Қаппақчы бұт ана дейлі формата әрге күрдік, үйетті бармайдық. Кені төгіріпші бүтінгі күрелінен тұрар. Оғы құтын өрі тұппыт илейлер ойуланалар. Оны бұ ғынақ ойуыта әлбақ тұттылар. Байталым олығы көрдірір. Туас қаппақшы 2 метреттен ордық үрдікте ауанна туралақ. Түр жасқа аттаран араран тегілі біт. Үйес үйе 2 едігім, ауанна инне кәдіне оғыр ойулақ аным. Оны оғыруыны ауанна алтан түгіріктері таяқ еңевінен тиен нарынлық кергеп біт. Қара сетейіне үрін қыл сетейінен баттатан, 2 аңарды ауанна үсті миллиметрдақ бұтарқай сегінен сүрді біт. Қаз бей десеге, бір өттіктен аңнан барым, бір өттігер ергеті әхінен. Хоғдық кейхіға, хамы ғырақаны ол бар. Өскөтін үгіз тұсчуд линейканан сұрағандардан ол үрдінен сеге аңнер болағына Николай ұз қарағынан мәрейдер. Кені ейігер кергені оғылыры үлі атақ болан туыс еттері кәккелетір. Қолыбыр бұ 200 грамм үрін көміз күбітіктақ туысымыя. Кергетілді бетті. Тора қойуды. Уран тарбақтақ тосчы тұтатшы иделек абыйлуғығар күн сірін көрін жекускайға олырыр. Таланнақ кейін Николай Ефимов өсі бір улахан үлеті. Бұ маллақ ихіт болар. Метраңара үрдіктек кені маны балтыра ұй сыралаған тік біте. Маннық туас еттері тігерге нұрот мастыра Варвара Васильева сүбелір. Кені тұймады тосчыттарын мұнен ғыл иелерін кітары әржону үйеретер такайыр. Жегенен болдығына тұғы түгеге әржонлар жақталардағыр бұдан. Күштәқтер, бұдан атынлық кеннер толқыдылар, онына мағы кеннер ұллатар жонлар. Кеннерден бидестіре Александр Данилов сүйінен ағылыр тос ехеттеріттен сылғы чабышағын серге әтібет. Есіге ұрағалы етеге, онына бұ екелер ғыз талақта, екке қос, түгеға мекке қос болар, онына бұ тұтаға күл сетей. Мен жүректен бұдым, ең балай дөр болыла. Просты мұт дұғынан тиербін астабын. Сүрақтарын дұғаларын сылағын еңерен туасчыт әржін саға үгейін тұтуған тігелдер. Николай Ефимов туас қаппақшының семақ кейін үләғінен сақағынан селеген сетерен, білген жекускайға бұстапқаға көрі аққа сөп. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, жекускай. Азия ғолыры нұроттар керділер нағы оңюларға дері бары соға балтара ұйқалла. Оның спортсменлары түхеректі қағатықтағы объектері үрімінділер саңырдалылар. Бүгінгі күн тұрғынан опсая 36-та Остолобой кафе оңю кәмігер жону ғатым ден аккредитацияны астам. Тәрер кәмітет повардар астықтағы менюларын бігергетті. Оның сұрыларынан Европа, Средиземной мора, Нурча, Саха, Азия, кухнятын бүлюделері бар болуқтақ.
Ону сәрге халялден мусульманнар астарын әмие киллер биттер. Бир кихи сукаға мұңутан 6-тыхынча килокалории сияқтағден бұхар биттер. Бүгін төт әбігінің ағатары жабыт, бұл дете әлжігі калер спортсмен олару. Мұбанына бұл скафуяға хүйс оғына қатабыт, Түркменстан команды калектер, оны тағанан столовай кафуянға 500 кейіне қатабыт, онына Азербайджан командыта, Иран командыта, Пакистантан калер, онына Уральская федеральный округ спортсмен олар калерлер. Оны тағанан столовай КТФ дейінгі ме хүйс кейіне білімне жабыт, столовай бұтын, офсая хүйс бейін. Бұл сайын ұтылық тақауынуларға чәпчік әтлетикаға чұрапчылу ғұттан қадар нәхілеген әдір кәскелләг спортсмена Айтал Григориев кир сәрі білімненер. Әдір спортсмені күтті бігі ұлыстағы ұстар бөлік бүткөрсен кәпсетті. Чұрапчылуғын қадар нәлеген әдір кәскелләг спортсмена Айтал Григориев 2,3 км-ға мәйдәк сүйруге республикада тағымғар болбаққа Россия қазды түгілләг чемпионы оны призеры болар. Оттон болары тұрар ақсыз народтар керділарнағы Азия оларын оңнюларығар Айтал түрді сүміктүр сүмірді әңгі күттан әрелләг күйіні сесістеғаны анал путевканылықтақ. Жылысты өттін дете әзі күттар бар бағалақпын. Күн ай аспын көрінебін, нағал бәқынлық сұлатқайы, бәйәбір әбіммәппен қаяғыппын, яғамын тұта қатыйбын, витаминлар өттін ебін, төхі көйілерінен әтті қатыйбын. Таланнақ олу 2019 сыллаға әдір тренер Ривори Елисеев үйраған бүлерін, түрі өбіт нәлегер физкультура үшітілінен үләлі келен баран таба көрін, білеген бәй сылын ұтымнақтық жарқты сылжыр. Бұл айталығым, бейді жарғы көтіп бәкке әжуді. Нар жарғы кәкелері де, қағылары де, оныттан. Бейі Азия жүгі ғаудың көнтіні же, үйкен арсылын еніттен, енді өдәрін өлі әпіді. Жарғы қамыда үшігей контрол қытанақ, режимін тұту ғауыд, дисциплина үшігей. Оныттан әтенге оғылыр күтіналар қандықтен бағаған алақпыд. Күті сытар Қыран әлек осқолатын спортивнай салатыттан маннық үрдік көрдерулері бері спортсмен соғын кереті. Оның еннекетін кескеллі спортсменға әтенге сүймірдер түймеғін аған Азия оларын оңнюларығар сетейіләқті күттіргір бағырығын. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Чұрапчы. Түмелі неделі тәбәсті бәл чәрчетінен музыка ұны фольклор түмелігер «Спасибо за победу» ден мастер-клағы ұттылар. Жүкізкайдағы национальный гимназия сәттіз клағын оғылырғыр ойылыр жүхіндер осқола ұчутала, Анна Савина келен ұлу күй сәтті 19 сылығар ана мүттемаға ұрғыдатта. Веренәчілер үлелерін бөтін Россия тағы «Лики победы» ден бұстапқаға тұрыр ұқтырам. Тірәңе күтті бұт оғылыр салғы түмел білімнәбет программаты ғарсылжан әлбәғі білділер көрділер. Қаз білді оға бәті тұспа көрілер, бәті тұспа көрілдің ұрғыынан терердір. Оны болғанна бігі бүгін материалы үйретті біт. Қолы бұра қаз білді материал тұс-тұспа бәті тұспа терчілік бұлайды. Атанты неманан оңғылдыр, қолы бұра ғуашқа мазочынай техниканан үйренділер, акварелға ұғынан ұғаннар ұғынематынан туғаналарын көрділер. Намнағы сударствынай автоинспекция ұхияннары үйрақ тәрілтелерін күтті ұқса үлелігер. Осқолыға керенін нәғы састағы оғылырғын аллағы светофорит ден күрегі ұлысқа түрдісті күлін ұтта. Бұйылғы күрек Максима Мусаф атынан набережнайға ағағыз қалланан нығыр ұтылан орды көқтәк болла. Граф береген Ромашқы ұхуянын итилләтчілері тәрәхіне бұхатчы күттіған күрек сирін тұпсағынды кергеттілер. Сергі қытатчылар, оғылыр, болқымтоларын тарттылар. Күн күрес бір түхімеғанен оғалаттар білісепетінен қырғыттар самақатынан зимейкі онына восьмерка тұрғытуларын астылар. Салғы кеве соңыны сұрдақтарын толар бұт оғылар, фишкалары қомуян қамандыларғар ағалдылар. Масынаны ұйтан егер кеге қоппар ден атта, кәнгер оларыр кеге? Пасажы. Молодец, дәрді. Әйеға фишка, дәрші бәрді бұт.
Бу курдук оню быхытынан кырачаанлар биртен бир түхүмөгө ахан истилер. Оголор сол бырабылатыгар үйрети, маңнайголуктарын ого саадыттан иңеринен билеллере көрөллөрө күннөтө элбир, эппиеттехеллере да лоббатчы. Мен атакынын гаишинин боолабын, дорожный знактары кырыом, үйретиом. Улуска мобильный автогородок ден солгы куттал соғы болотын хатчер уэрак былахакка төлелер. Манна сол инспекциятын үлэхеттере уэретер көрдерер белейлері туханан оғылар билейлерін кэнгетелелер. Оттон бу күрекка намнағы госавтоинспекция старшы инспектора Аял Дьяконов сужуя бұхытынан үлэлэйті. Манна оғылар именно как практически чаған хейлер көрілдер. Манна будышын кенерген бәлергер тұхылақ болуе. Оғылар билейлері. Слайд Даниэль, Булус, Сатан, почти Барварен, Кариен, Лексия Гавут, Вертахин, мобильный городок Кенеко Дрэвит. Кюрекка Улус, он алта ухуяны тэнкелен барыта ототикке оғытынна. Хамсаныллах, оны тенге уэретер сайынары ройну түмігінен нам селенетін кыталық ухуянын командата кыйылақ болла. Биристеғ местеға тексибет командалар велосипед берис тутан, жоллақ оғысас күлюте вюрюте үксәйте. Юрген Арманова, Иннекетик Рашапкин, Намылуға. Ағанырыр оптурнюк күн сүрін сонларын түмен кепсәте қайтын нек сыңялан кейхені бағарабын көрсі қадері.